Gidiuna ng aldaw, kas pagsasao, digitoy, nakaisurat, karigiti daan na tulag, iti libro ni Mrs. Kas masasao, iti naisurat, iti Sayas, 59, iti 8. Iti dalan, iti talna, di naammo, ket awan, iti kinaustisya, karigiti pag naanda. Inaramid da ida, anakillo, amay pan, iti dayjay, di naammo, iti talna. Isa ko digiti pangibagbagan na idi, ni Sayas, digiti, kayat na, amangam mo, nanya, iti kay papanan, digitoy, asorsorat. Tadigitoy, aggapu idi, iti Diyos, gapu, iti paltiing, kenkwana. Iso nga, digitoy, nakailanada na kani sorsorat, kailangan amun tayo, no anya, iti rugbeng, ken umiso, akay papanan, digitoy, asasao. Tamay samud idi, mamadto, ni Sayas, iti daan at tulag, kas mabasa tayo. Tadigiti kakabsat na pudno, kadigitoy alinaon, iti Biblia. Ito'y pagsasao idi, iso iti lokot, iti pagbasaan. Kas masasao manen iti libro ni Sayas, anakailanadan na, iti 38, iti 15. Anya ti sa wakto, iso, nagsao kanya, ket iso metlaeng, inaramid na, karigitoy, magnaakto, asip pakumbaba. So digitoy kakabsat ti ibagbagana, pannagnana idi, haan adalan, wenno ipagna iti saka, no diket digitoy, asasao, tin na idi, indaldalan, insasao, insorsoro, digitoy, apagsasao. Iso nga, digitoy kabsat, alaen tayo, kadigitoy kay papanan na, digitoy, anakailanadan, kadigitoy, asasao. Ta amin, kadigiti tawen ko, gapu, iti pait, ito'y kararwak. So, digita kabsatin na, imbagbaga idi, gapu, kadigiti kararwa metlaeng, amay salakan. Kas, kininwi idi, walo kararwa, iti naisalakan, gapu iti panagtulog da, iti Diyos. Kadigito iso metlaeng, iti bagbagana, alayos, gapu, kadigito'y asasao. Kahanda anamati kenkwana, digito'y apagsasao. Iso nga alaen tayo kabsat, iti kay papanan, digito'y asasao. Tayo iti kabsat na papateg, kas na inspirituan apalawag, digita. Ta kinunana iti Sayas, iti 34, iti 16. Sa pulenyo nga agapu, iti libro, iti Diyos. Ket basain nyo, digitoy awanto iti agkurang, awanto iti mangsapul, iti kadwana. So kadigiti kabsat, nagsapul da, nagramid da, digiti nagado, apagsasao, nakas iti linteg da, handa nga, sinurot iti kastoy apagnaan, digiti dadduma. So nga da tayo kabsat, nakas, agsoksokimat, digitoy tintayo, alaen, kadigit kay papanan na. Kadigito iso tinapapateg, papanang salakan, tayo iti kararwa tayo. Kaiso, iti nagbalin, mangsalbar, gapu, iti ngiwat ko, kuna iti Diyos, ken iti spiritu na, inurnong na, ida. So digiti kapsat, tinapapateg, na tayo, alaen, kas kay papanan digitoy, asasao. Tadigitoy, iso, iti mangbiag, gapu, kadigiti panpanunot tayo, gapu, iti spiritu tayo, nagturong iti Diyos, kita. So nga digiti kabsat, ipapaabot ko, gapu, iti Facebook, kan gapu, iti YouTube tapno,
maadal tayo, maamuan tayo, nuan niya, itinasaya at ngayon tayo aramiden. Nigita. Tadi gitoy iso iti sinagaba di iti napudno idi amamadto ken ingkana ni Apong Jesucristo nga iso imbaklay na di gitoy sasao nga inkas kasabana gapu kadigitoy anasayaat ken kadigiti adalan na iti mabasa iti baro atulag. Isong agyaman na kakabsat di gitoy ket agyaman na met iti Dios nga intayo soksokimaten gapu itin tayo panaganos kadigitoy akay papanan na ket agyaman na iti Dios Ama manakabalin sa amin. Amen.